Tini inke all soul day Thursday. Tam inke tini ka sini simalung jara Christian rok especially Catholic rok jani ja thijak mani simalung go thangai sing sati sok. O sati sok mani ingkha sing haini hai bosor kaisani pore sini thai thangnai sini ma pha sini takho bukhur no sing hai hai mui to khaipi mani borok tabok khoi motai khala ha tai suknu ha sagawe borok tongu ke borok ni bagai sing surinai borok ni phola je jagao kebing tongu aro jaga kaitor o boni phola ka tharoi tui dumthung tai jara kaitor yagra yakto kasok tongnai ro borok bu haine tini sini bagai suri tong hi sing poito khlai tamne ke sing bosoro waisa sini ma phano sing sini khabai khoboi mui to khai sini hamjak mani sini khasuk sa buma bu farok no sing mui to khai tamni ke borok sini bagai kabang ma samung khlai karang kangka borok sini bagai kabang ma samung ka ham khlai tangka abor no sing tai haine hai mui to khai tai sini me sing mui to khai mani ke subrai jisu kristo kuthini thangai basakha bonotek mesem malia bokothang haini bagai no sing poito khlai thei thangphano sing to gaisa kaiton thani chowinai sini phola thangai kaiton yagra bukhaw asoi sing poito khlai aboni bagai no sing tini oronio all soul day je phola ni bagai sing sini jati gusti ni bagai suryani phaili jotona ngai tongo waisa tini maya ganan kaitor bai malai mani bagai Catholic motao tini borom ganan subrai Jisu Kristo ketai ni thangai baca paika te tini jotoni bagai kaisa marimka tini poitongka chung tui pano chung kaitor bai baksa ke tangke tongnai o poito bai chung goroku tumlaiwo taku bukuk song chung suriwo विशेष के चिनी बुमा बुपा चिनी जाति संदाय जे तुई नाय जे बरक और चमलंग तंग बरक cái cho nó con cái món này mày nhận cái cho nó con rồi dia kon nang ang lehem ka sobe ta lehem ka Jisu ni loge ang lenuman ka tibungay amen subray ni rog bay tong tong nini pa bay tong tong Tangplaya leglama borok no rezadi o subray ini ni paiplaya pohor borok ni saka o musenteng kak sangai bo leglama manateng amen Bako ini le. Nanti. Nanti. Sawai nam. Juga di sawai di.